Livuswa njani bantwana benkosi? Siyabonga ekuseni ukuvuswa singabaphilayo. UThixo wezimanga usesenzile esinye isimanga ukuvuswa singabaphilayo. Ngoba phela kasizilaleli futhi njalo kasizivukeli kodwa konke kusemuseni wakhe. Ya. Siyabonga bathandekayo ngemva kwesikhathi eside ngingaphosi ilizwi. Ya kodwa libekezelile bathandekayo. Lalinda kwaze kwafika sona lesi sikhathi ukuthi sithole njalo ithuba. Ya bekukhona okungahambi kahle kodwa siyabonga umusa njalo sekungcono. Ya. Siyabonga bathandekayo. Singakangeni enkonzweni yanamhlanje engizayiphosa manje asibendele izwi lomthandazo. Babo ingcwele, babo thandekayo siyabonga. Musa uthando lwakho lumangalisayo, umusa ongasifanelanga. Wena Nkosi uyamangalisa, akekho ofanana lawe. Baba, uyavuma izono ezinjengathi abantu ababi Nkosi othandekayo baphile edlula amalanga silokhu singabaphilayo. Siyabonga Nkosi umusa ongasifanelanga. Siziphahlazele esiphambanweni lapho kukhona isindiso lwethu, lapho kwabhadalwa konke khona imilando yethu. Babo ingcwele sisindise, sitshintshe Nkosi othandekayo, sisuse ngakithi esonweni. Babo ingcwele siyavuma. Sizafunda elizwini lakho sitolikele imfihlakalo yokusindiswa kwethu. Sisindise kumusa ungakavalwa. Singakazunywa njalo yikufa. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Siyabonga bathandekayo. Lingakhohlwa lokho singaphansi kwetheme ethi yona Christ our righteousness, ukulunga kukaJesu. Ukulunga kukaJesu. Sisebhukwini lika Romans. Namhlanje sizabheka uvesi ngelika 14 ka Romans chapter 7. Ivesi ngelika 14 ithi iBhayibheli, siyakwazi ukuthi umthetho ungokomoya, kodwa mina ngingowenyama ngathengiswa esonweni njengesigqili. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? Uyayizwa yini indaba lapha? Siyakwazi ukuthi umthetho ungokomoya, kodwa mina ngingowenyama ngathengiswa esonweni njengesigqila. Inkosi ibusise ukufundwa kwelizwi layo. Zwana la. Chapter 7 ka Romans. Yona leyi esifundayo. Esiphakathi kwayo, esiphezu kwayo. Ngeyinye yezindaba esidale impikiswano enkulu ebantwini abaphethe amabhayibhili namhlanje. Ngizakutshela lapho kulohlupho khona. Indaba ila. Ngezwe enye ingoma eyayisithi indaba ila. So ngizakutshela lapho kule ndaba khona. Ngizakutshela lapho kule ndaba khona. So abanye abantu mabefunda uRomans chapter 7, especially uvesi ngelika 14 uzuyefika ku25. Bathi lapha kuRomans chapter 7 uPaul ukhuluma ngomuntu ongakholwayo. Abanye bathi hayi uPaul ukhuluma ngomuntu okholwayo. Uyayizwa indaba lapha? Kodwa zwana la, mina ngilandaba lokuthi abantu bathini, kodwa ngilendaba lokuthi iBhayibheli lona lithini. Ngoba kahle kahle madoda bazalwane, indaba yikho ebantwini man. Indaba ngokwayisebhayibhilini. So madoda sizweni indaba ngeBhayibheli. So wena lahlela khatshana konke owakuzwa ngabantu, ama-preconceived ideas. Ngifuna ubambe okutshelwe ivesi, uyezwa yini? Ngifuna ubambe okutshelwe ivesi. Uthini uPaul Ndlovu? Zwana uvesi 14 ngiyayiphinda. Siyakwazi ukuthi umthetho ungokomoya,
kanti mina ngingowenyama, ngithengisiwe njengesigqili esonweni. Haleluya. Le iBhayibhili engiyifundayo engiyiphetheyo isebenzisa ibala elithi ngathengiswa esonweni njengesigqila. Uyayizwa yini indaba la? Ngifuna ubambe lokho. Ungafunda kuRomans usukela kuverse 14. uPaul usebenzisa igama elithi mina. Ungakhangela umina uqanje ka-25 emavesini wona la esizawafunda sisukela kuverse 14. Mina ngingowenyama, mina ngathengiswa njengesigqili esonweni, mina. So madoda, kungani uPaul ukhuluma ngaye kuphela lapha ngoba esebenzisa igama elithi mina? Kodwa zwana la, uverse 14 uthi yena siyakwazi ukuthi umthetho ungokomoya, kodwa mina ngingowenyama, ngathengiswa esonweni njengesigqila. Ngifuna uyilalele kuhle la. uPaul uthi mina ngingowenyama, ngathengiswa njengesigqila esonweni. Ngitshelani bathandekayo, nguPaul yedwa yini wathengiswa njengesigqila esonweni? Kumbe abantu bonke, sonke sathengiswa njengesigqila esonweni? Ungakhohlwa sadlula phezu kukaRomans chapter 3 ivesi ngelika-19 lovesi 21. iBhayibhili yasitshela ukuthi kukhona izinto umhlaba wonke ongaphansi kwazo. Yiziphi Ndlovu? Sitshele. Ungabuzi mina, buza iBhayibhili. Pho sizathini? nguRomans chapter 3 vesi ngelika-9. Ithi iBhayibhili, pho sizaphetha ngokuthini na? Kumbe sesingcono na? Hatshi, akunjalo. Sesitshilo ukuthi umJuda lowezizwe bangokufanayo ngaphansi kwamandla esono. Uyayizwa yini iBhayibhili? Uyayizwa yini indaba la? So uPaul ukhuluma ngabo amaJuda, uyazibuza uthi pho thina singcono na? Uthi isimo sethu singcono nya njengamaJuda, njengoba siyisizwe esikhethekileyo, singcono na? Uthi hatshi, akunjalo. Sesitshilo ukuthi umJuda lowezizwe bangokufanayo ngaphansi kwamandla esono. So madoda, bazalwane, umhlaba wonke ungaphansi kwamandla esono, njalo futhi umhlaba wonke ungaphansi komthetho. So silecala kuNkulunkulu ngaphansi komthetho. We are guilty before God under the law. So uPaul nxa ethi mina, kakhulumi ngaye yedwa, ukhuluma ngoluntu lonke, ukhuluma ngabantu bonke, ngoba kutshoyo uPaul kuliqiniso ngathi sonke. So madoda, kasiyibambeni. Sonke singabenyama, sathengiswa njengesigqili esonweni. Kulabantu abalengozi enkulu abazama ukugcina umthetho ngamandla abo. Uyizwile yini ukuthi iBhayibhili itheni? Uyizwile yini iBhayibhili itheni? Wena olokutsatsarika la ubambelela umthetho, ufuna ukusindiseka ngawo, ufuna ukugcina umthetho ngamandla akho. Uyizwile yini iBhayibhili ukuthi wena lo mthetho alifanani, alisoze lifanane? iBhayibhili ithi umthetho lo ufuna ukusindiswa ngawo wena, ithi ungowomoya, kanti wena ke ungowenyama. Umthetho ungowomoya, kanti wena ungowenyama. Uyabona lokhu kokubili, umoya lenyama akuhlangani, futhi akusoze kuhlangane. Mana ngitolike kahle la, ngiyawazi ukuthi awuzwa. Mana ngitolike kahle, ngiyazi ukuthi abanye kabezwa ukuthi ngikhuluma ngani nxa ngikhuluma ngomoya lenyama. Abanye lizasuka licabanga ukuthi ngikhuluma ngalokho elikucabangayo, kanti angitshongo njalo. Angitsho amagama lawa elithi umoya lelithi inyama lijwayele ukulisebenzisa ekuphileni kwenu nxa lisithi nxa umoya lenyama kusahlangene. Asibongeni madoda, asibongeni nxa umoya lenyama kusahlangene, asibongeni, asibabazeni. Ku-right, kodwa ayisikho lapho engikhona namhlanje nxa ngikhuluma ngomoya lenyama. Zwana la, lokhu engikhuluma ngakho namhla, umoya lenyama akuhlangani. Uyezwa yini? Vele akusoze kuhlangane lanxa ufisa. Ngithande lesilungu lithi the law is spiritual, I am unspiritual. Ngamanye amazwi, umthetho ungcwele, mina ngimubi. Umthetho ulungile, mina ngilunganga. Uyayizwa yini indaba lapho?
Uyayizwa yini indaba? So madoda uPaul ukhuluma ngabantu bonke. Vele umuntu lo mthetho akuhlangani uyezwa yini? So ungazitshayi umuntu ozwayo uhambe uphokothela ukunyayilela ucabanga ukuthi wena umthetho uyawugcina ungawugcina hayi uyaziyenga uyezwa yini? Ungazitshayi umanompolo umthetho ungowomoya kanti mina lawe singabenyama sathengiswa njengesigqili esonweni. Uyezwa yini? Thina siyiziporo lesonweni ngale satengiswa njengesigqili esonweni. Zwanini bathandekayo ngifuna ungakhohlwa ngakutshela ukuthi uRomans chapter 7 wonke uPaul ukhuluma ngani. Ya ngathi usitshelani uPaul kuRomans chapter 7? Ngakutshela ngathi kuRomans chapter 7 wonke uPaul usitshela ngokuthi amaKristu sakhululwa ngaphansi komthetho. Zwana kasibuyele kuRomans chapter 7 ivesi ngelika 4 sizwe ukuthi uthini uPaul. Zwana uRomans chapter 7 ivesi ngelika 4. Ngakho ke bazalwane bami lani lafela emthethweni ngomzimba kaKristu ukuze libe ngabomunye kuye owavuswa kwabafileyo ukuze sithele izithelo kuNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Ngakho ke bazalwane abathandekayo lani lafela emthethweni ngomzimba kaKristu ukuze libe ngabomunye kuye owavuswa kwabafileyo ukuze sithele izithelo kuNkulunkulu. Haleluya. Zwana uvesi 6 kuchapter efanayo kuchapter 7 uvesi 6 uthi kodwa khathesi ngokufela kulokho okwake kwasibopha sesikhululiwe emthethweni ukuze sikhonze ngendlela entsha yomoya hatshi ngendlela endala yezimiso ezilotshiweyo. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? Uyayizwa yini indaba lapha? iBhayibhili iyasitshela ukuthi njengamaKristu kasisekho ngaphansi komthetho. Ngakutshela ukuthi uPaul nxa ekhuluma ngomthetho ugoqela lemithetho elitshumi ngoba ungafunda uRomans chapter 7 ivesi ngelika 7 uthi yena uPaul ngakho sizakuthini na? Umthetho uyisono na? Ngempela kawusiso. Ngeqiniso mina ngangingasoze ngazi ukuthi isono siyini kungesiwo umthetho ngoba ngangingayikwazi ukuthi ukuhawukela ngempela kuyini. Aluba umthetho ungatshongo ukuthini Ndlovu ukuthi ungahawukeli. Ngitshelani bathandekayo yiwuphi umthetho othi ungahawukeli? Yiliphi iqembu lemithetho elithi ungahawukeli? Imithetho elitshumi phela. Imithetho elitshumi. Hamba uyofunda iBhayibhili yakho. Exodus chapter 20 verse ngelika 17 ikhuluma ngokuthi ungahawukeli. Azabalisa ukuthi ungahawukeli indlu kamakhelwane wakho inkomo zakhe lakho konke alakho ungahawukeli wena. So uPaul uthi yena ngangingasoze ngazi ukuthi isono siyini umthetho ungangitshelanga. Umthetho ungangitshelanga ngoba ngangingayikwazi ukuthi ukuhawukela kuyini. Umthetho ungangitshelanga ukuthi ungenzi njani ukuthi ungahawukeli. So uPaul nxa ekhuluma ngemithetho ngokukhululwa ngaphansi komthetho ukhuluma egoqela lemithetho elitshumi. Uyayizwa yini indaba la? So madoda bazalwane kutshoni ukukhululwa ngaphansi komthetho? Kutshoni ukukhululwa ngaphansi komthetho because ungahamba ungunguna la uhamba ukhuluma into engayikhulumanga usithi mina ngithe mina imithetho kawusasebenzi. Kambe kutshoni ukukhululwa ngaphansi komthetho? Kambe kutsho ukuthi umthetho kawusasebenzi yini? Hayi iBhayibhili kayitshongo njalo uyezwa yini? iBhayibhili kayitshongo. iBhayibhili kayitshongo njalo uyezwa yini? Manje sitshele Ndlovu kutshoni ukukhululwa ngaphansi komthetho? Sikhululelwani vele ngaphansi komthetho? Omunye ngabuza. Zwana la ukukhululwa ngaphansi komthetho kusho ukuthi kasigcini imithetho ukuze sisindiswe. Umuntu ngeke alungisiswe ngokugcina umthetho. Uyezwa yini? Noma ungaze uhlabele uthi kuyayiwa ezulwini gcina umthetho elitshumi. Zwana ngeke kwenzeke ukuthi umuntu abe yindlalifa ngokugcina umthetho. Uyayizwa yini indaba la? Omunye ngathi hayi ulamanga wena mfana, ulamanga wena mfana. Akusimi madoda ivesi uyezwa yini? uRomans chapter 4 ivesi lingelika 14. Ngiyayithanda kusukela la kuvesi 13 uRomans chapter 4 sadlula phezu kwayo. Ithini ivesi Ndlovu? Ithini ivesi?
Romans chapter 4 ivesi ngelika 13 lo 14 ithi akuzanga ngomthetho ukuthi uAbraham lenzalo yakhe amukele isithembiso sokuthi uza kuba yindlalifa yomhlaba, kodwa kweza ngokulunga okuza ngokukholwa. Uyizwile yini ivesi? Ithi akuzanga ngomthetho ukuthi uAbraham lenzalo yakhe amukele isithembiso sokuthi uza kuba yindlalifa yomhlaba, kodwa kweza ngokulunga okuza ngokukholwa. Ngamanye amazwi, uAbraham azange agcine imithetho kwathiwa uAbraham usuyindlalifa. uAbraham kazange azame ngemizamo yakhe ukuthi enze kahle abesebizwa ngendlalifa. Akuzanga ngomthetho, iBhayibhili litsho njalo, akuzanga ngemthetho, kodwa kweza ngani? Kweza ngokulunga okuza ngokukholwa. Abraham was a sinner saved by grace. Uyezwa in verse 14 ka chapter 4 ka Romans uthi ngoba nxa labo abaphila ngomthetho bezindlalifa, ukukholwa kakula sizo, lesithembiso siyize. Uyayizwa yini indaba lapha? Ngoba nxa labo abaphila ngomthetho bezindlalifa, nxa kuyikuthi laba abagcina imithetho, abakwakwatela umthetho bezama, ama-legalist nxa ezama ukusindiseka ngomthetho, nxa beyibo indlalifa, nxa kuyikuthi yibo abaya ezulwini, abathi bazogqoka umqhele ngemisebenzi yabo, nxa kuyikuthi yibo abaya ezulwini, zwana uPaul uthi ukukholwa kakula sizo, lesithembiso siyize. Uyayizwa yini indaba lapha? Lesithembiso siyize. Ukhuluma ngesithembiso somntwana womfazi onguye wachoboza ikhanda lenyoka. Ngoba ku-Old Testament ngakutshela ngathi mina usindiso kwakuyisethembiso. Abantu babesindiseka ngokwamukela isethembiso. So nxa kuyikuthi labo abaphila ngomthetho bezindlalifa, ukukholwa kakula sizo, lesithembiso siyize. Uyezwa yini? So yinhlamba yona leyo. So wena nxa ulokutsatsarika uphethe imithetho usithi uzosindiseka ngomthetho, ukhuluma inhlamba wena. Uthi isithembiso siyize. Lokhu uNkulunkulu akwenzela khona kuyize, ngoba wena ufuna ukuzamela wena ngamandla akho. Wena uhlakaniphe kakhulu, usuzudlula uNkulunkulu, ngoba uleminye amaplani, uyagaya wena into ezingasebenza ngaphandle kwalezi uNkulunkulu aziplanayo. Uyabona ukuthi ukhuluma inhlamba. So madoda, asibambeni lokho kutshiwo liBhayibhili. Haleluya. Uyayizwa yini indaba lapha? Madoda bazalwane, yimfihlakalo le, kasiyibambeni. Uthini uPaul Ndlovu? Ngifuna ulalele kuhle, ngoba uPaul kakhulumi ngempilo yomKristu la. Hayi, uPaul kakhulumi ngeChristian living. Impilo yomKristu sizafika kuyo ku-chapter 8 kaRomans, nxa esekhuluma ngomoya esephile emuntwini. But nxa ungayikhutha ku-chapter 7, vele u-chapter 8 ngeke umuzwe. Ngoba ngeke ube ngumKristu ungakhululwanga ngaphansi komthetho, ngeke ube lokuthula ngaphansi komthetho. Uyezwa yini? As long as ungaphansi komthetho ngeke ube lokuthula. Ngakutshela mina ngathi mina ngaphansi komthetho kasila kuthula, ngoba ngaphansi komthetho, umthetho ungcwele, thina siyizoni. Isoni ngaphansi komthetho yibhomu. Uyezwa yini? Yimfa. Uyezwa yini? Ngoba umthetho uyalahla isoni, uyabulala isoni. Uyezwa yini? Umthetho unikeza isoni amandla ukuthi kubulale lokhu akufanelanga, ubulale lokhu kugijima igazi lemfa kikho. Uyezwa yini? So thina kumele sikhululwe madoda ngaphansi komthetho ukuze sibe lokuthula ngaphansi komusa, ngaphansi kukaJesu. Haleluya. Lingakhohlwa, lina esasuka sonke lingakhohlwa. Sadlula phezu kukaRomans chapter 7 ivesi ngelika 7 kusiya ku-13. IBhayibhili yasitshela ukuthi kahle kahle okulohlupho ngokuba ngaphansi komthetho. Kahle kahle akusiwo umthetho oyinkinga. Uyezwa yini? Uyibambe le, ngaphansi komthetho kasikhululele ukuthi umthetho ule problem. Hayi madoda, lingizwe kuhle madoda, ngiyala ngithi hayi, umthetho ulungile, umthetho ungcwele, umthetho ngokamoya. Manje Ndlovu uthini? Sitshele uhlupho lukuphi? Ngubani oyinkinga phakathi kwethu lomthetho? Kumele sikhululwe ngaphansi komthetho. Konakale kuphi? Uhlupho ngumuntu. Uyezwa yini? Uhlupho ngabantu. Uhlupho yimi, uhlupho nguwe, uhlupho yimi lawe. Ngoba thina singabenyama, thina sibabi, thina sonakele, sathengiswa
njengesigqila esonweni. Ngifuna ubambe lokhu. uPaul akakhulumi ngempilo yomKristu ngiyaphinda. uPaul kakhulumi nge-Christian living. Hayi, zwana la, zwana ngikutshela. Zwana mphinde futhi lokhu. Umthetho is not another requirement for salvation. Uyezwa yini? Umthetho uyasebenza ku-Christian living. Umthetho kawusebenzi ekusindisweni kwethu. Yehlukanisa izinto ezimbili. Umthetho kawusebenzi ekusindisweni kwethu. Umthetho uyasebenza empilweni yomKristu. Ngoba umuntu kaphili impilo yesiKristu ukuze asindiswe. Uyezwa yini? Umuntu uphila impilo yomKristu ngoba usindisiwe. Uyezwa yini? That's why ngisithi mina umthetho uyasebenza ku-Christian living, kodwa umthetho kawusebenze ekusindisweni kwethu. Haleluya. Uyibambe mani, uyibambe. Ngamanye amazwi, nxa wena ugcina umthetho ukuze usindiswe, ngeke vele usindiseke, ngoba ufuna ukusebenzisa umthetho lapho ongasebenzi khona. Abathandekayo, lifuna iBhayibhili izithini? Lifuna nizeni thini? Because ngithe mina umthetho kawusebenze ekusindisweni kwethu. Umthetho usebenza ku-Christian living. Ngamanye amazwi, nxa wena ugcina umthetho ukuze usindiswe, ngeke vele usindiseke. Uyezwa yini? Ngoba ufuna ukusebenzisa umthetho lapho ungasebenzi khona. Kufana lokuthatha utitsha ovele sazi ukufundisa kuphela usithi akukanikele imoto. Ya, kambe ucabanga ukuthi imoto yakho izahamba yini? Ucabanga ukuthi imoto yakho izahamba? Kumbe utitsha ngacine efaka uphotosynthesis ezinjinini lapho ezama ukulungisa, zama ukufaka okunye okungangena emotweni lapha. Imoto yakho angeke ihambe. Uyezwa yini? Yekela utitsha afundise abantwana. Uyezwa yini? Udinga umakhanika akukanikela imoto. So madoda, umthetho ngowokusitshengisa isono. uJesu nguye osindisayo. Uyezwa yini? Ya, nxa esesisindisile uJesu, uyakha phakathi kwethu, abamba amatomu, enze okuyintando yakhe. Okutsho ukuthi uJesu nxa esephila kithi, imithetho yakhe uyayigcina. Haleluya. Yikho uPaul kuGalatians chapter 2 ivesi ngelika-20 ethi yena ngibethelwe kanye loKristu, akuseyimi ophilayo kodwa uKristu kimi. uKristu uphila phakathi kwami. Haleluya. Ya, madoda kasiyivaleni. Madoda kasiyivaleni, sizayiqedisa kusasa sisiyagcina kuvesi 25. Namhlanje ithi ngitolike yona livesi ngiqede. Ya, thina ngitolike yona livesi ngiqede ngayo. Okunye siza kubona kusasa. Madoda kasiyivaleni. Singakayivali zwana sibabi. Uyezwa yini? Ngakithi emvelweni yethu siyizigqila zesono, sidinga ukukhululwa nguJesu. Ya, kanje ngikutshelanga ukuthi khona nxa uPaul esithi yena sathengiswa njengezigqila esonweni, sathengiswa nini? Sathengiswa nini? Ya, ngakutshela ngathi mina sadalelwa koyedwa u-Adamu wakuqala engadini yase-Edeni. Ngale sonakalela koyedwa u-Adamu engadini ye-Edeni. Uyezwa yini? So u-Adamu esidle esihlahleni, ngakutshela ngathi mina wayengasomuntu oyedwa ozidlelayo, kodwa u-Adamu wayengabantu bonke besidla koyedwa. So u-Adamu ewela esonweni, sonke sasikuye sahle sathengiswa njengezigqila esonweni. Kungakithi esonweni. Uyezwa, sizalelwa khona esonweni, sidinga ukukhululwa esonweni. So uPaul nxa esithi yena sisathengiswa njengezigqila esonweni, ubala indaba yethu lesimo sethu siku-Adamu. Ya, kasiyivaleni madoda, ayisivaleni, asiyivaleni. Singakayivali sibabi emvelweni yethu, siyizigqila zesono, sidinga ukukhululwa. Wena kumele ubambe ukuthi ulohlupho. Ya, kumele uzwisise ukuthi ulohlupho. Ungabakwazi ukuthi ulohlupho uyasindiseka. Uyezwa yini? Abantu abancedisekayo bonke ezibhedlela ngabantu abakwazi ukuthi bayagula, ngoba bangabakwazi ukuthi bayagula, udokotela bazamdinga lamaphilisi akhe. Uyezwa yini? So wena lami singabakwazi ukuthi siyizona, sidinga ukukhululwa. Singabakwazi ukuthi siyizigqila, sidinga ukukhululwa nguJesu. Siyancediseka. Uyezwa yini? Siyancediseka. John 8 ivesi ngelika-32, uJesu uthi ma indoda nilikhulula liza kuba ngabakhululekileyo impela. Haleluya.
woza uzokhululwa esiphambanweni, woza kuJesu dadewethu, woza kuJesu mama, woza kuJesu baba, woza kuJesu bhuti, sisi, mnawami, uyabizwa. uJesu uyakhulula mani. Nxa indodana ilikhulula, liza kuba ngabakhululekileyo. uJesu uyasindisa mani. Nxa uvuma lempilo yakho, uJesu uyakhulula. Uyafuna ukuthula yini? Uyakufuna ukuthula yini? Uyabufuna yini ubudlelwano obutsha loNkulunkulu? uJesu uyakhulula mani. Uyafuna ukusindiseka yini? uJesu uyakhulula mani. uJesu uyakhulula. Ngiyakunxusela esiphambanweni, enkululekweni eqotho, lapho kulokuthula khona. There is peace in Christ. Ngoba uJesu engasikhulula, uyasiphawula, ahle asenze amalungu ombuso, asenze konke okufunwa lizulu. Uyafuna yini ukubekwa eceleni, uphawulwe nguJesu ngenkonzo yesiphambano? Akhona amandla egazini. Jesu uyahlukanisa umuntu lesono, uyasisusa ebugqilini besono. Wena lami nxa sivuma siyakwenzelwa khona lokho. Jesu akatsho ukuthi hamba uyokhululeka wena. uJesu akatsho ukuthi hamba uyokhululeka. Ngeke asitshele khona lokho, ngoba vele uyakwazi uJesu ukuthi kasikwanisi wena. Isigqila kasikwanisi ukuzikhulula. Isigqila siyakhululwa emandleni esono. Uyezwa yini? Vuma lami sikhululeke. Vuma lami sikhululeke. Ungavumi ukuhlala uyisigqila, uhlala ulokwesaba mani. Vuma uJesu akusindise. Siyabonga nxa livuma abafowethu, nxa livuma abodadewethu, nxa livuma abogogo labokhulu labomama labobaba. Ngiyakhuleka, lawe khuleka, uzikhulekele khona lapho. Baba engcwele, siyabonga imfihlakalo yokusindiswa kwethu. Siyambuliwe. Sivezele isimo sethu ku-Adamu, ukuthi sathengiswa njengezigqila esonweni. Lanxa singatatarika Nkosi, sizama ukuzisindisa, sizama ukuzikhulula, vele ngeke sikhululeke. Amandla okukhulula akuwe, ngoba kuJohn 8 verse lika-32 wathi nxa wena usikhulula, sizakuba ngabakhululekileyo impela. Baba engcwele, sikhulule, siyavuma. Siphawule, senze amalunga ombuso ngenxa yedumo legama lakho. NgoJesu siyakhuleka, amen.